Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya. Kali ini saya akan mereview ini pisau sembelih 20 cm. Tampilan sarungnya sangat elegan, minimalis tapi elegan, warnanya cakep dan premium, tebal. Ini bahan bajanya DMO5, baja modern nih. DMO5 ini kekerasannya bisa sampai 63-64 HRC. Jadi saya akan coba performa, bagaimana performanya baja DMO5. Kita coba tes ke kertas gulung. Kita coba tes ke kertas gulung, apakah mampu menembus. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akbar. Masya Allah, luar biasa, luar biasa, luar biasa. Ini baru nempel sudah gigit ini. Masya Allah, luar biasa. Kita coba ke puskat. Kita coba puskat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ringan. Insya Allah, ringan sekali. Kita coba puskat satu lipatan. Biasanya ini kalau tajamnya kurang bagus, ini akan melengkung. Kita coba. Masya Allah, ringan. Masih ringan, Masya Allah, luar biasa. Coba lagi. Masya Allah, Masya Allah, Allahu Akbar. Terlalu lagi. Masya Allah, luar biasa. Baja DMO5 luar biasa, 20 cm panjangnya. Masya Allah. Kita coba ke kurban tahun depan, insya Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.